Wuov naaiv duqv camv hnyangx deix i buo hnyangx aqv, wuov mv maaih mienh, mienh mv zoux naaiv Bienh Hungh zipv liuz ih hnoi ninh mbuo aengx zoux Bienh Hungh zipv. Liuz nor, lauh deix mv duqv buatc mienh camv aqv, se ih hnoi duqv buatc mbuo mienh camv yietc zungv. Naaiv se dongh naaiv guei zoih mbuo nyei Bienh Hungh miuc yiem norm dorngx. Jiu maengx mangc gaax. Norm dorngx maaih mienh, ih hnyangx mangc gaax ndau wuov maaih mienh camv deix nyei fai hnangv nor. Deix maaih i ziex dauh. Naaiv kuv gaeqv jiez gorn hnangv nor, kuv daaih duqv i dauh. Kungx mbuo naaic mienh mangv naaic kungx zuqv deix haaix nongc aqv. Mienh mangv naaic kungx zuqv deix haaix nongc. Kuv daaih deix i ziex dauh corc gaengh maaih mienh daaih camv. Bienh Hungh zipv mv kuv nyanc oc. Bienh Hungh zipv naaic nyanc taux nquin bueix ndau, benx lai-hnaangx aqv. Bienh Hungh zipv naaiv ninh mbuo zoux naaiv deix zien naaiv ninh mbuo nyanc zei lai-hnaangx, ninh mbuo zungv mv nyanc orv nyei aqv, joux aqv. Naaiv yaac buatc, naaiv mangc daaih jai hnangv, mangc zoux jai mv zoux zei, jai nyei orv hnangv. Yie gorngv nor, lai-hnaangx naaiv mv zuqc zoux nyanc aqv. Aav dangh hnyouv sie, haaix dauh hnyouv sie zuqc mienh nzuonx zuqc mienh dorngx loz nyanc. Zoux daaih ga'sorqv naaic nyauv bung camv haic, maiv maaih mienh gaux zoux bung. Mv zeiz yie zoux huv ndaangc, yie zoux พันลักษณ์ hnangv. Meih zoux deix zorqv zoux deix daaih ba'bung liuz jienv ndau. Dangh zoux dongh dien daaih. Wuov nyungc mv baac mbuo, ninh wuov, ninh daaih zoux korqv, daaih zoux korqv oc, mv zuqc zoux camv nyei. Zoux jangx zoux daaih duqv. Ga'naaiv mbuo mienh ndongc naaiv camv, mbuo zoux lai mienh i ziex dauh nor, zoux duqv cuotv nyanc. Ei, Jou aac, meih zuqc gorngv zuqc longc mienh camv dauh deix zoux gong nor, mbuo duqv hnangv naaic. Gorngv njiec daaih fai ni daaih amx naang, yie gorngv hnangv daaih daaih nyei saah nor. Laengz zingh lorqc, laengz zingh ziex. Thank you. Hello. Hey. Gorngv deix mienh. Yie mbuo heuc Meix Zanc Se Li. Yie Sen Zoih nyei sieqv nyei die, yie domh mienh mbuo heuc Guv Zanc Se Li, maa yie mbuo heuc Zanc Jiem Se Jaax. Ih hnoi mbuo daaih naaiv zoux hnyouv? Yie mbuo daaih naaiv tengx Janx-Taiv mienh maaic naaiv nyei kaeqv nziez mbuo bungx deix ga'naaiv daaih, yie mbuo daaih tengx mbuo maaic, yie mbuo yiem Iodia Sacramento daaih. O, longc suiv daaih nor. Mbuo daaih maaic deix oc, maaic deix ga'naaiv naaiv oc. O, mbuo haaix dauh eix duqv maaic, eix duqv maaic ga'naaiv daaih tengx yie mbuo maaic. O, laengz zingh, laengz zingh. Hello. Maaic i diuh, maaic diuh dangh, yietc bung buoz dangh haic diuh mborqc. O, hnangv nor yaac nzueic nyei lorqc. Meih oix hnangv nor daaih hnangv nor lorqc. Meih limc nzueic haic niaa. Meih nqa'haav meih limc buatc nzueic haic niaa. Mv zeiz yie laangc i hnoi, yie laangc i hnoi aqv. Yie laangc i hnoi liuz. Se gorngv mv gaam nor, dangh ninh mbuo dorh nzuonx tiuv dongh gaam nyungc. O, nongx haic, ga'nyaam la'hormx buatc aqv. Laengz zingh duqv buatc mbuo. Hello. Da'laaix longx nyei hnangv. Daaih yienc mbuo oc. Ok. California. Yie duqv daaih taux naaiv mbuo Iu-Mienh nyei center, baac Iu-Mienh yiem naaiv Oakland mungv. Ih hnoi mbuo zoux Bienh Hungh zipv jiez gorn. Yie gorngv deix waac daaih buangh mbuo yietc zungv mienh muoz, yiem go yiem fatv, yiem naaiv Meiv Guoqv ni, Laauv Guoqv, Taiv Guoqv, Zong Guoqv, Vietnam Guoqv, K'nor Guoqv, Faam Guoqv mienh muoz, mbuo yietc zungv hitv deix dauh mbuo zipv mangc zipv muangx yie mbuo zoux Bienh Hungh zipv oc. Ih hnoi ih zanc yie gorngv deix waac jiez gorn daaih, yie duqv daaih taux naaiv daaih, wuov, caux ninh mbuo jiex Bienh Hungh zipv zingh. Baengh orn yiem naaiv jiex mingh mbuo aav deix yie zoux ziangx liuz mbuo aengx buangh. Yours is okay, yours is okay. You can keep it if you like. You want mask? I have mask in my bag. It's okay, just wait. How you doing? Good, thank you. Ninh mbuo haih gorngv mienh waac nyei deix. Haih gorngv ninh mbuo deix i dauh. Hey, Kayla, y'all can speak Viet, right? Ninh haih gorngv diqv dien waac diqv. Maiv deix naaiv ninh haih gorngv oc. Ninh haih gorngv mienh waac. Ei, mbuo haih gorngv mienh waac nyei. Who know how to speak Mian? No, I don't know how. Wait, what do you want? Ih hnoi mbuo daaih naaiv zoux nyei sieqv? Daaih, mv zeiz, daaih sou sin. Daaih sou sin fai daaih lamh mbong fai? Mv zeiz lorqc, sou sin oc. Lamh mbong naaic janx waac gorngv sou sin aqv. Sou sin, mbuo ih hnoi mbuo daaih naaiv daaih sou sin haic sieqv. Fengx sin. O, nzueic sutv lorqc. Laengz zingh mbuo yietc zungv maah, yietc zungv mbuo daaih sou sin. Aav dangh ndongc haaix lauh mbuo sou sin? 1 mong 2 mong dorngx. Ei, gorngv gaax meih mbuox. Muangx. Ok, laengz zingh. Dauh ni? Kaeqv. Dauh ni? Aa? Eix? Feix. Kei. Dauh ni? Feix. Feix. Dauh ni? Kaeqv. Maaih i dauh kaeqv. Dauh ni? Faam. O, faam maaih ziangh duqv nzueic, suv mbuo yietc zungv ziangh duqv nzueic gorx. Laengz zingh mbuo yietc camv oc. Laengz zingh mbuo camv oc, yietc zungv nzueic. Ok. Ok. Nzueic suv aqv. Ih zanc hitv deix yie ziux daaih liuz yie dapv YouTube bun mienh camv mangc duqv nyei. Ok, laengz zingh oc, laengz zingh mbuo yietc zungv oc, sieqv aac. Laengz zingh camv suv zorng gaax mienh nzueic gorx. Lorz lorz bun mienh camv deix. Mbuo deix cingx daaih hoc meih zuqv orqc. Yie maaih hnyouv deix daaih yie mangc gaax, deix buatc yie guangc gauh zieqc. Laengz zingh maah. Ninh dongh bungx yie i cin aqv. Mbuo nor hoz mun hnangv nor maah, daaih heuc maah. Mbuo ganh maaiz mbuo daaih Bouh hnyouv bouh biangh nyei. Mbuo haih bouh biangh nyei. Can you do what they do? Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Okay. I'll come back and get picture.